Tere hommikut, head külalised, daamid ja härrad. Me oleme tööandjate aastakonverentsi Tuuleloo lend pealkirjastanud provokatiivselt. Kes julgeb Eestit reformida? Elukutselise väitleja osutaks siin kohal kohe näpuga retoorikavõttele. Eeldus esitamine faktina, just kui oleks vajadus reformide järele mitte arutelu küsimus, vaid üldteada fakt. Kuid ma võin teile kinnitada, et just nii me seda võtamegi. Nagu ütlesin mullu siinsamas, esindades enam kui 1500 suurt Eesti ettevõtet ja suurt osa SKT-st, ütlen ka täna. Eesti edu pole jumalast antud, ta pole paratamatu ega möödapääsmatu. Vajadust põhjalike muutuste järele võtame me faktina. Ning tänase sündmusega soovime me anda enda panuse sellesse, et järgmist valitsemisperioodi vedav koalitsioon, ükskõik milline see ka poleks, ei saaks endale lubada riigireformiga mitte tegelemist. Kahe läinud aastakümne edu on õigete ja julgete otsuste tulemus. Kahe tuleva aastakümne edule tuleb sarnaste julgete otsustega alused panna täna või tegelikult juba eile. Hiljemalt nüüd, kus meie senine konkurentsieelis on end ammendanud, kus paigalseisu ei taju enam ainult tundliku sotsiaalse närviga riigiehituse asjatundjad, vaid kus seda tajuvad laiem hulk ettevõtjaid, tööinimesi, arvamusliidrid, ajakirjanike ning ka poliitikuid. Ütleme siis selgelt, ettevõtjate arvates pole tänane viis riiki pidada jätkusuutlik. Kui me ei häälesta täna riiki järgnevate aastakümnete eesseisvatele probleemidele, töökätte kahanemisele, ülalpeetavate arvu suurenemisele, üleilmse tootlikkuse võidujooksule, ei suuda me ühiskond riiki ülalpidada. Kui me ei suuda luua nii palju tugevaid omavalitsusi, et neist oleks kompetentne partner ettevõtjatele töökohtade loomisel ja ettevõtluse soodustamisel, ei suuda me tagada tööd, leiba ega lõpuks ka elu väljaspool mõnda üksikut suuremat linna. Riigireform on pingeline teema, sellega seostuvad emotsionaalsed mõttevahetused. Süüdistusi kuuleme rohkem kui lennukaid visioone Eestist, millest tahaksime järgmistel kümnenditel elada, õppida, tööd ja äri teha ning vanaduspõlve veeta. Me kutsusime teid siia milleks muuks. Me kutsusime teid tööandjate aastakonverentsile pidama sisulist mõttevahetust. Ärme keskendu sellele, mis on pahasti. Seda võib rääkida igaüks. Siia on kohale tulnud parim seltskond, arutame meie hoopis selle üle, kuidas jõuda Eestisse, milles me tahame järgmistel kümnenditel elada. Eesti Tööandjate Keskliit esitas enda nägemuse sügiseses tööandjate manifestis. Me nägime, et läbimõeldud argumentide ning kõigi suhtes lugupidava lähenemisega saavutab palju. Erakonnad on meie ettepanekuid mõistnud ning vajalikuks pidanud paljusid seisukohti ka oma programmi võtta, sealhulgas ka riigireformi. Konkreetsete ettepanekutega riigireformiks on tänaseks esinenud paljud vabaühendused, huvirühmad ja poliitikud. Kõik me oleme täna siin, et arutada riigireformi üle. Me oleme vaikimisi tõepähe võtnud väljaütlemisi, nagu peakski oma riigi pidamine kallis olema. Ja just kui oleks rahast rääkimine kohatu, see on viga. Ma kutsun täna teid otsesõnu, räägime riigist, räägime riigireformist, räägime rahast, selle kõige hinnast, sest kui riik pole ühiskonnale jõukohane, siis see riik ei püsi. Täitmata jääb meie põhiseadusega meile endile võetud kohustus tagada Eesti riigi püsimine läbi aegade. Tuleb meenutada, et esindusdemokraatias ei liigu asjad kunagi nii kiiresti kui tahaks, aga võrreldes viie aasta tagust ja tänast olukorda on põhjust tunda headmeelt, et me elame demokraatlikus ühiskonnas. Seisaku tunne ja sellest lähtuv riigireformi küsimus on hea näide arenenud ühiskonna ja demokraatia toimimisest. Kui ühiskonna meelsus, vajadus millegi järgi muutub piisavalt valjuks, leiab see tee seadusandjani ning lõpuks ka seadustesse. Meenutan, et vabas demokraatias elamise privileeg on igal 9. inimesel maailmas. Riigireformi saavad ära teha vaid poliitikud, peagi valitsema asuvad koalitsioonipartnerid. Meie, ettevõtjate, tööinimeste ja kodanike roll pole siin üksnes ainult oodata ja nõuda, vaid teha omalt poolt kõik, et anda sellest teostumisse kaalukas ja asjalik sisend, palju häid ja argumenteeritud mõtteid. Ning mis veel olulisem,
Iga reform on valuline ja eriti valuline on reformida iseennast. Eriti puudutab see iseenda reformimist ja kuna aeg on tiksunud juba nii kaugele, siis vajalikud muutused lähevad iga aastaga suuremaks. On asjatu loota, et vajalikud kuid ebapopulaarsed otsused, näiteks teovõimetute omavalitsuste ühendamine teovõimelisteks haldusüksusteks, sünnivad ise. Altpoolt kasvanud initsiatiivi najal. See tõttu vajavad poliitikud ühiskonnalt, sealhulgas ka meilt, julgustust, kui vaja kas või õlale patsutust suurte muutuste ettevõtmiseks. Kinnitust, et kuigi kriitilised ajalehe pealkirjad jäävad poliitikud alati saatma, märgatakse ja mäletatakse nende riigimehelikust ja otsustavust. Soovin kõigile sisukat päeva. Aitäh!